Assalomu alaykum, begim 95 onachilar. Bugun singlimizning tug'ilgan kuni ekan. Ismi ham Jasmine ekan. Tortam Jasmine degan tortlar ekan. Uni tabriklab kiramiz. Onalari Moskvada ekan, otalari Rashta ekan. Otamdan senmi? Seni tug'ilgan kuningmi? Voy, molodes. Mana oyoq sanamini. Mana bunday asli bir mana chiroyli qiz bo'ldi gulday. Bu tortam sanga, yuring, ko'zingiz ko'raman sanga. Ana tort istaganimda. Тең қарташы тең кеткен ұзақ оқымышты қыз болайы, құдайым тәбірклеп кеп отырғаймыз. Жасығаның төрт меші бірігі Рәшит менен не сау болсын мына дәкәт бұл бағара баға тәкәнің несіне сау болсылар бәрі. Тәбірклейміз, көп яшасылашылар. Бағалы оқушыларда оқиы оқы бірге айтан қыдым. Көбілерін көрген. Мен дүния келген әтшеймін мама яшар бергейсен. Мен оқшылар кіргейсен. Атайының әлдінде құлайым зор қыз бол бергейсен. Қашықтан да кәмін де олына қалады кәмін. Айнан заттады. Бақытлы бол бір дәйінен шеттеп, келгенімізді күлі бер мама дейді. Яқшы ма? Апаңлады әмдесіні қуарып жүрейді. Тұлғанғымен тәріпсіп айтыды. Тұлғанғының есімді қаларын болсын. Саумыслар, яхшы үстіләме. Қызыңын тұлған күні білән тәбіріклейміз. Шындай мені қуандырып отырсан, Құдайым яхшы күлләрді, һәм уақыт яхшы күн деп келейік, өмірі ұзақ болғай алдында сау саламат бері өрге, қызым Құдайым. Бақытлы қыз болғай. Жәсмия, тұлған күні білән тәбіріклеймен. Әм мән тілейіне қошылама, Құдайым шоғып, алы юртлаға кіріп, бері өргейзім. Рахмет. Сіләге де рахмет балам. Шынқасқаларыңызға бәрекет таптайсыңлар, өні өскейсіңлер. Яқшы күлерге қызмет кете өргейсіңлер. Сау болыңыз. Яқшы рахмет.